Kedamtang 2019 aningkan kilometer 12 Lumding Road Sikari Bey arong ariso ejang atum chingrumsi Long Banjar Club amahang pathekpon pen pining aningkan 2024 aningkan nangchoksi ingdeng throk Long Banjar Club amahang kethek arni pen pachetongdunsi Karbi ningkan kimi ta katalondun. Lasonsi adap apor pen Karlitang Sikari Bey lapen Karlitang Longsing Bey atum aphan chikimo padoponlo. Lapen pining ingdeng throk Long Banjar Club amahang kethek arni katalonpon pen pachetongponsi Karbi ningkan kimi katalon padopon. Non Long Banjar arong along ove kimi atum aphan kacharli anat lapen kapathu anat kapachingthurponji aphan akemangponsi Long Banjar Club atum pen bor-ibom. Lapen ove kimi a-osomar atum sitame aphrang kepaprangdunlo puta Long Banjar Club amaiphu Bidya Sing Terang pen kongchunbang Samson Bey atum pen ningjepon. Lapen halapu Long Banjar arong along non BA, HS, HSLC lapen ingdeng kep kecharli atum aphan sitame karcho ajaimek pedopon. Lapen non Long Banjar arong along kelun kekan lapen mei meeting kepadoponji adim kemesen open stage ahem nangpipontha puta SGB Longki Bey ahin pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan kachiningri padopon. Anglong Live lapen KAT News Channel kelang arat Karbi solangdo arat atum aphan an pining ningkan 2024 asengkan kimi akardom pajirponlo, kardom. Pining ningkan 2024 aningkan along nelitum Lumding Road 12 Kilo Sikari Bey arong along Long Banjar Club pen kepatirpiponsi ingdeng throk Karbi sengkan kimi ketalon angdeng pining an ingdeng throk nangplengtanglo. Lasi la pining ingdeng throk along nelitum kedengpon ajaimek aningkanvang ason thaksi tingning pin pen ajaimek kaike jaimek aphrang kedengponver lake nelitum than thili kachepamepon lapen adunthu kaita ining aklong kachethap-e, ining aklong kachebiver ajaimek abang lahelo nelitum kachikimo. Alanglitum aphan kachikimopon nangkok athepi abang lalo. Banghini aphansi chikimolo, inut abang amen Sikari Bey, inut abang Longsing Bey. Hala Longsing Bey pu aphan kopi ajoinesi chikimopon nangkok ma pulote athepi abang lalo. Ladak arong kethe-o kali, rongsoso puvoiphit sitame kedamtang ko-an aningkan pen pusitame alang kedotik, alang karjap untik ajakong kedotik ahut abang labangso arong khela dhula matangte kijui ahin abang asap ta katiko kave, mane chipidukpik ove kimi atum ha. Sitame pini arni alangli abang pini laso pirthe pen avedetlo. Lapen adunthu Sikari Bey alangli lake sorkari gaonbura lo. Alangli sitame rong rup kesar kekri ove kimi aklim angphar pen kaike ta ning isi kepado thek aningkan ko-an ipapar theklo. Laso alangli chepaduk pen ajoksi pini arni arong sosovet puvoiphit sita pini arni ta klarchen asonsi nelitum chetheklonglo. Alangli chepaduk kang ajok. Halaso ning kachethe pen ajoksi nelitum abangke alanglitum aphan abangke chikimo abangke ketengne pon-edet ajaimeksi nelitum Long Banjar Club abitung along abangke doponkoklo. Lasi pining ingdeng throk along nelitum kepathikpon ajaimek lalo, kechengsi abangke nelitum than thili chepamelo. Dak Sikari Bey arong Long Banjar Club ahin pen chepatirpipon pining an pen ningkan hini katalon ingdeng throk an lelo. Lasi laso along nelitum isi kamathapon do, labangke nelitum arong rup along matric kepass tang abangphu bangphi non ove kimi atum aphan pine karcho poi aphansi nelitum chesikpon do. Tuliram Ronghang aphan neli ahin pen choningri abangke, je dak state abang nelitum ke dorkar, athe nelitum porhi ave jar ave, athe field ta jene tene, lapu nelitum keduk arat apot Team Karbi Anglong CEM Tuliram Ronghang pachinirilo, state aphan abang neliphan nangpi nangpo, tovar abang alangli nangpilo, bridge ta nangpilo, seta lapu kali. Tame dak meeting kopine do pulote laso meeting kedo athai avedet. Nelitum ta keduk kerat atum, nelitum sakori ave bakori ave apot Team Karbi Anglong aphan neli ahin pen, neli Sikari Bey arong asor bara ahin pensi nangchiningri. Neli ahin pen nangli ong Tuliram Ronghang aphan neli chiningri je state abang neliphan nangpi nangji. Jo la-anchot lo neli ahin pen ke, lapen rat det aphan kepangri abang ke nangli helo. Je bati pacho kapi pacho pu. Sitame hala kopine pine abang ke nangli langno nangpo. Neli ahin abang ajat pupelo. Lasi nangli ahin pen abang ke neli nangchiningrilo. La nelitum arong keduk abang ke nangli nanglang nangpo. Nangli ahin, Tuli Ronghang ahin pen, neli ahin, Sorengbra ahin pensi neli pulo. Nangli neliphan nangchinilo, MLA dak dolo, nangli dak dolo, sob dolaplo, cherap pet si ilitum Karbi Anglong ke, ilitum ke cherap rap pelo po. Neliphan dak Sikari Bey arong ahin pen nangli la state aphan abang masabo neliphan nangpi asonte pusi neli ahin pen chiningrilo. Pining ningkan kimi, singkan kimi, 2024 la Thangthang achiklo ningkan isi arni si neli nangliphan la New Light angbong si neli pulo. Lapen neliphan nangcherap ik tha, dak Sikari Bey arong cherap tha.